Masana abwino Malawi anzanga Malawi okondedwa iyayi ife tima kunyalilani zulo tinali ndi issue ya Dr. Saulos Chilima. Lelo tili ndi issue no ya Brian Banda mtola nkhani. Anyway, nkhani kuti banji. Nkhani ndiyo kuti dzana ineyo napanga video mbili mnaiona ili hapa 3 days ago. And kuti mukapange check bwino kuma comment ndatukwanidwa. Ena thanks anandimvesesa chimene matanthauza koma ena sanandimvesesebe koma kwa ine kunali kungwa chenjezabe za ndi mmene technology ikuchitira. Ndeno choyambirira amene simunaoneleyo ndifuna ndikufotokoza nji. Poyambirira wina wake anapanga audio kugwiritsa ntchito ka application ngochita kuti AI. Ka application kamene koko umakapatsa mawu a munthu, ukakapatsa mawu aja ndiye umakalembera nonso pano mawu amene ukufuna iweyo kayankhule. Koma kagwiritsa ntchito mawu amene okatumizira aja ndiye kakutumizira mawu aja kwera kaya Chilima, kaya Chimwendo, kaya ndani, kaya Brian Banda ndiye kokaja kamazayankhula sentence imene wakapatsa ija kakayankhula zimakhala ngati wayankhula ndi iweyo komano zili zizori sizoona. Nde ine nankho kuona kuti guys audio imene kuenda apa iyo ikutchuka apa kuona kuti audio iyi akuti Chilima amayankhula ali mu ndege sanagwe kuti chakwera and Chimwendo, these are the people that have decided to crash the plane. Kuti chakwera ndi Chimwendo awa ndi anthu amene apangisa kuti ndege irani igwe. Anyway, ndinauza anthu bwino kuti audio iyi si Chilima, uyu si Chilima ndi AI. Anthu yayi nditukwana kumene koko iyayi makuti bla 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 bla. Ndende ufanda bweseso mbonu wena kuti anthu omwe achaso anthu ena so apangaso audio ya Brian Banda. Brian Banda uyu nkhani izizi sanapangene Brian Banda komana anthu agwisa ntchito mawu Brian Banda akufuna awapanga scam anthu afuna wabele ndalama. Akuza nizoti yako mupange invest ndalama uku. Mukapanga invest ndalama uku ndiye kuti inuyo mupezeka kuti ndalama zanu zichuluka. Komano chilunga nkhani chona kuti ma program amene wanda akuba ma scam afuna ngokubera ndalama zanu Malawi. Ndiye inu muziti ndi Brian Banda koma si Brian Banda. Inu muziti ndi Brian Banda amene yakuyankhula bayi koma si Brian Banda. Ndiye agwisa ntchito so zimene agwisa ntchito pa Chilima zija zimene apanga apa. Ndene mafoto video mionere Malawi zanga. Mukayionera video iyi ndiye muone kuti kuti dziko likutere. Otukwana ofuna kusamvera basi mutha kupanga amene mufane moganizira inuyo komano ine bwana ndakuchenjezani kuti ena akuberani mboni, ena akuberani pone. Akuberani Muberedwa muzona ngati akuyankhulayo ndi Brian Banda koma si Brian Banda. Mukapanga invest ndalama zanu basi tuzapita. Ndiye akhoza kugwisa ntchito mawu ena ali wonse amene angagwise ntchito. Program ya AI ndimene inapanga voice note ya Chilima ichi. Ndimene yapangaso voice note ya uyu Brian Banda. Thank you guys, Malawian cameras. Exclusively for the residents of Malawi, a new mobile app is breaking all download records. This is all thanks to the huge and almost guaranteed winnings it provides. According to the app developers, the chances of winning are 90% higher compared to other apps. This wonderful family from Malawi was able to buy their dream home and a new car for their son in just 2 months, thanks to this new mobile app. We were so happy when we started playing this app. My name is Esther Chimfembe, and I would like to say a big thank you to the developers for giving us the opportunity to change our lives for the better. For those who have long dreamed of changing their lives, this is a great chance. Don't hesitate and start playing now. We will leave the link to the app under the video.